O le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, ae usi maia le faafofoga o le tautua faaauau lenei a le siufofoga o le Lomua mai Samoa e tauala i Talafou. O le maoae o le poto ma le tomai ua fausia ai auala faatekinolosi nei ona po, ua tele ai auala e mafai ai ona liki i tua le tele o faamaumauga e le tatau ona silafia e le atunuu. Ma o se tasi lea o mataupu o lo o feagai nei ma le Malo ma le atunuu, aemaise lava e mai totonu o Matagaluega a le Malo, o Faalapotopotoga Tumaoti, e oo lava i tagata taitoatasi. Ua i ai nei Samoa se kamupani ua taua o le Up Group, ua faaaogaina nei e galulue faatasi ma Matagaluega a le Malo, ua latou tapenaina ai ni pusa faapitoa e faia loka e le mafai e se tagata o se ofisa ona o latou tatalaina, ma ua tufatufa atu ia pusa i ofisa po o Matagaluega e lafoai ai i totonu ni faamaumauga taua ua manatu se ofisa ua tatau ona faaleaogaina pe tiai. Ma e tasi foi se tagata ua filifilia mai ia ofisa po o Matagaluega e na te faatautaia lea tiute, ona o se tasi lea o aiaiga e galulue soosootauau ai lea kamupani ma ia ofisa po o Matagaluega a le Malo. O le taimi e toe aoina ai ia pusa e ave e faatamaia ia faamaumauga, e tasi le tagata o le kamupani o ia lea e i ai fuainumera o loka o ia pusa e tatala ai pe a oo i le taimi o le a faaleaogaina uma ai ia faamaumauga. O ia gaoioiga uma ma fesoasoani e tau tuuitiitia pe faagataina ai le sao atu i tua mai le tele o auala faatekinolosi i ona po nei, faamaumauga pito i sili ona taua tele, ma le tatau ona liki atu le mamalu o le atunuu, ma o nisi o mafuaaga o le tele ai o fevaevaea'iga ma feteena'iga o lo o tulai mai i le taimi nei. O lo o faatuatuaina ma talitonuina pea e le Kapeneta se tasi o tamalii o le atunuu sa avea ma faauluuluga o le Ofisa o le Pule Faatonu, le Afioga ia Lematua Gisa Fuatai Purcell, ma ua toe tofia ai e toe faaauau lea tofiga o lo o galue ai mo le isi 3 tausaga o lumanai. Ua faailoa i se pepa o faamatalaga e iloiloga a le Kapeneta i lana fonotaga a le Komiti sa faia, o le tina ia Lematua, ua latou faamaonia pea le lava o lona silafia e faatino ai lea tiute, ma o lo o ia umia faailoga taualoa o le Masters in Commerce and Administrations mai i le University of Victoria i Wellington e Niu Sila, lea na faauu mai ai le tausaga e 2003. E aofia ai ma le Postgrad Diploma in Information Systems Management, ae o le tausaga e 1973 na iu mai ai ana aoaoga mai le Kolisi o Samoa, sa tautua foi i le Komiti Faafailautusi a le National ICT Sector mo le 6 tausaga, faapea foi le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Televavave Faaneionapo le MSIT i le tofiga o le Ofisa Sili Lagolago o le Pulega. E 11 tausaga sa auauna ai mo le Faalapotopotoga Faava-o-Malo e aofia ai e avea ma faauluuluga o le Vaega Tau Poloketi mo le International Telecommunication Organisation i Geneva i le tausaga e 2009 agai i le 2016, faaopoopo i ai ma isi auaunaga faava-o-Malo sa galue ai mo le tele o tausaga. Ma o le taimi muamua lenei ua toe faaopoopo ai lona tofiga o lo o galue ai ina ua uluai filifilia i le 3 tausaga ua maea. I le saunoaga autu a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga Laauli Leuatea Taivafosi Schmidt, i le fonotaga faava-o-Malo Faalapotopotoga o Taumafa sa faatautaia i le Sri Lanka, na faailoa manino ai e le Afioga i le Minisita e 14 auala ua tapenaina e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva a Samoa i totonu o le 5 tausaga mai le 2022 e oo atu i le 2026, e malupuipui ai Samoa mai le ono oo atu le tulaga o le lē lava o taumafa, ae ia mafai foi ona galulue soosootauau ma faalapotopotoga ma maketi e isi atunuu e fefaasoaai i tulaga o fefaatauaiga o ia taumafa. Faailoa foi e le Afioga i le Minisita, o se tasi o vaega taua o lo o uunaina ai pea e Samoa i le lava o taumafa e faaaogaina ai auala ia e 14 ina ia mafai e Samoa ona faalagolago atu i ana ia lava taumafaiga i ona laueleele, nai lo o le faalagolago atu i oloa mai atunuu i fafo. Ma o le aso ananafi na faamaeaina ai lea fonotaga o atunuu o Asia ma le Pasefika. Ua molimauina se asiasiga faapitoa a le Afioga i le Komesina o le Malo o Ausetalia i Samoa, le tulaga o lo o lamatia ai pea le soifua o tinā ma tamaitai i le atunuu, ina ua ia tau ane i se tinā ma se pepe faatoa ola, na sulufai ane mo se fesoasoani i le toomaga mo e puapuagatia, ma ua talisapaia e le Faalapotopotoga, ma ua faia ane i ai aoaoga o le toe fuata'i ai lea o le mafaufau ua aafia mai sauaga sa faatino i ai lona toalua mai lava i le taimi a o mamafa. I le asiasiga a le Komesina o Ausetalia i le toomaga na ia faailoa ai, e taua tele le puipuia o tinā ma tamaitai, e taua tele le leo o tinā mo le atinaeina o aiga, faasolo mai ai nuu ma ekalesia, faapena foi le au atu i faigamalo. Ne ia faafetaia le i ai o se lotoa ma se faalapotopotoga o le toomaga mo Samoa o lo o sulufai ai i latou puapuagatia e manaomia le fesoasoani ma mapu i ai mai o latou tiga. O tala ia mai Samoa mo lenei aso, manuia tele lo tatou atunuu. Faasoifua ia.